Sia etong sanak tu? Hah? Tu ado etong ma tu, Bang? Mak tu, Bang. Mamak, Pak. Nama-nama sia ni. Kayak itu buah lah. Itu kan, bagus. Ah, itulah, jual imbau. Isi, ya. Isi ngaju sampai sagalo sarupa jo pokok. Ah, pulang jan karajo. Mau pulang, mau kami, tanah mau daili, mau tentang. Ambo mulangan, mau baik mampen. Cuman urang pingin iko kami, namo ka curang, namo. Tako main jo kalam lagi. Iya. Arti bana alah bakatahuan kawan-kawan ambo, kawan-kawan siko. Iya. Cuman itulah kami tanyoan, kami kandakan, Moy. Iya. Buat untuang dari pailok, Moy. Iya. Ha, iya. Jadi, arti bana, bakato kini, Moy, tando kito ambo ka manimo ka makanan siko. Iya. Sia namo kini? Oh, si Ari. Ari. Iya. Ah, ka kami ka Purman, kadang-kadang kami jo, sia namo? Tira. Tira. Jadi, istilah bana, capek-capek je namo, eh. Iya. Kami agiah pitih, bah, yo. 10 juta, suko-suko. Iya. Ah, japutan tu lagi 2 meh, 2 meh. Rancak disabuik, ya. 2 meh. Japutan tu biaso kan dari urang padusi. Iyo, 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 pulang itu. Ini disabuikan 2 meh. Ah, iyo. Ah, japutan 2 meh, cek. Ah, karena kami buliah kito laku nah itu. Sekian. Alah. Lah. Ah, ini cakap. Kalau kini kalau di sana, kalau mau dari dia atau di sini kalau mau ada tujuan juga. Ya. Ah, tujuan untuk di sini kalau mau aku bilang ya, kalau mau kan ini kami sini kalau mau makan. Ya. Bukan makan. Ya. Namo mamak, namo nan diri, itu, itu. Ya. Indak jawab doh, indak di ulang bana doh, karano mau kami, Ya. Salah, jangan. Ujung. Banyak. Duduk, Waya. Danga, Kwa. Ni. Sana, Kwa. Ni tadi. Bye. Bye. Umi nenek ni. Oh. Ya. Kanakan anu mah, ka Nazir, si Nazir. Kanakan? Kanakan Nazir saing mah. Kanakan Nazir? Ya. Ko mamak kami, ah. Mamak kan sinan dulu, mah. Sia? Mansur. Ayo, Mansur. Ayo, ayo. Apak awak mah. Mansur, awak jamu tu. Ya, jamu tu mande awak tu. Mande, ya. Oh, iya, kini kan, mah. Ko anak jamu sadonyo ko. Hah? Awak kamanakan tuo, Bang. Salah mode, eh? Zaki. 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 Hah? Zakir. Ya, jadi, nanti agak apa ya? Iya, awak dah, awak dah tuo dah. Macam apa awak ni? Nanti itu lah, ya. Ini lamo, lamo kan habis semua, kan. Ulang baliak. Ya. Sia? Awak. Lain. Mawak gadang awak inyo, ah. Jadi, kalau salah kurang, ya, kan, isi, ya, gitu, kan, namanya, dia bakandak. Bakandak kini ko si Ari, gitu. Kan, kamanakan, eh. Dia pitih kini ko namo 1 juta. Kan di bawahnyo dompet. Aku kini ko namo lah pasti saya, Wak. Dah sesuai, sesuai. Dari balik tu. Itu dia kabar. Kalau nak di balik tu. Nak ada apa yang panjang dah, Pak? Dia awak pun ibu kawin, eh. Ada tong mana dah? Wak, kini ko namo, kini ko namo, wak, kini ko namo, ka pai ko ni ka manciang, alah. Nah, iyo, gitulah, iyo. Kalau ndak muah, kini ko namo, Mama awak, eh, kan? Iyo. Awak dulu lai je, awak. Ndak ado paso-paso kini dah. Iyo, awak dulu lai je, awak lai. Iyo, dia pitih 10 juta. Di bawah, bawah jalan, di bawah dompet. Anu, itu yang baru tu ya. Buka selo, baca, weh. Buka selo lah, tu, kan. Anu biaso di situ ado selo lah. Di situ anu biaso, eh. Kalau mudo, ndak minta-minta lah, kan. Kalau nggak sudah, ado, kan. Ndak ado biaso, anu biaso itu ado lah. Tapi kalau awak urang ateh main, iyo. Urang lah situ. Oh, betul. Ya, ini biaso, eh. Urang lua datang situ, urang datang lua. Sawah bukan go tangkal mah. Ya, Datuk no. Datuk Mijo, tangkalnyo. Rancak di kini ditanyo gitu. Kalau situ, kalau situ, kalau situ tak ado biaso dah. Kalau lah ado kan lah, tahu lah awak. Tapi kalua sintuak, iyo. Kalua sintuak, pakabari, iyo, bantu. Kalau sintuak, sabantu, dak. Anu, istilahnya, ya. Masalah uang pernikahan, Pak. Iyo, uang pernikahan. Uang pernikahan biaso kan ini polisi. Polisi. Ini biaso, eh. Ya, ya, istilahnya mungkin itu timbul menungguan. Iyo. Ah, iyo. Tibo di hari H, nanti tibo nak jalan. Iyo. Dia tinggal menjalani. Cuman yang kaki, anunya lain. Apa tu? Ya, kalau yang biaso kan yang polisi. Iyo, di ma daerah, kan? Nikah ko di ma polisi. Iyo. Nikah di ma rencana, di rumah atau rumah sajo? Ka rumah, nah. Rumah. Rumah. Tak tahu dah nanti di urang tu, urang tu. Katanya nak muah dibawa pulang dah, surau, cek, kan? Nah, iyo, iyo. Surau, cek. Iyo. Iyo, kita rumah, muahnyo rumah. Kadang jarang urang muah rumah. Bana, bana cek alun. Ayak lah, ya, suai, suai, tu, gitu. Iyo. Kau liek ni, suai, tong acara, eh. Imak tu nak suai induak baca doa, eh. Ayo. Ya, iyo. Baru dibayar lai. Ah, jadi tengah ko lah. Nak galang tu lah. Nak agui-agui. Si agui. Ya. Jadi ko tengah ko lah. Apo tadi kini kalau nak agui macam tu. Ya. Tapi sungguh-sungguh dia. Ya. Ni. Tetapi dia buat nama, kata-kata orang nama. Ya. Ya. Jadi. Ya. Yo. Anak, ibarat kamanakan. Ya. Bolah patuik dari kintuangan. Ya. Bolah dilayang pandang naiak, kini kalau mau, naiak, ado kami, kamanakan lah semua. Ya. Weh, urang ko, anak ko, alah ko patuik antaro tumbang. Ya. Kan gitu. Ya. Anak lah kini ko, Si Agus, sini ko, adek di sini. Di muko buang namo, ya. Yo. Weh. Diagiah. Kok, wah, saku lah. Iyo, sako samo sako mah. Pitih 10 juta. Ya. Barang ameh dibawa agiah jalang. Iyo, agiah jalang, duo ameh. Duo ameh. Ya. Apo lai? Hah? Agiah. Agiah. Ah, kini ko sakali. Ya. Kan dak, 10 juta. Ya. Cuma anak kami kini ko, anak kami kini ko namo, kok ibaraik ka manggaleh kini ko. Ya. Labiah saketek. Hah? Labiah saketek. Labiahan. Awak samo, rupo cek tadi anu ajo. Ya. Cuma pilihan layang ai. Ya. Lah, bunuh dulu sesuatu, ah. Ah, lah, tibo putaran. Ah, putaran. Ah, kalau dah ado tu mau putih buah. Iya. Ah, agak lagi lai. Nah, kalau lagi ni ado lah, lalu pun betul, nah. Ah, jadi kau tak takut. Ya. Jadi kau kan yang tadi tu kata, kini kalau mau, kini kalau mau, Ya. Lah, basabar. Ya. Weh, tadi putaran lah. Ya. Putaran tiga, ah, tiga di tengahnya lai. Ah, ya. Kok kini kalau mau, kok kandak, siapa tu bagian eh? Ya. Minta aku. Guna ya. Ndak, kami lah buat teh macam apa, kami lah buat. Ya. Jadi dia pemuda, anu. Ya, cak ya. Awak kata ya. Ya, tu kami kini kaitan tentang kini. Ya. Lah dikabulkan kandak Agus. Ya. Mantap. Sekali lagi. Iya, ndak, ambo. Ya. Ah, kalau kandak ambo lah buliah, tak balaku, ambo sakadar batis jo kiro. Ya. Antah bariko sadaknyo antaro tu. Ah, iya, iya. Ya. Alah kadanga tu yo. 10 juta, meh, dua meh. Ah, iya. Jadi kau jen, kau rekam atau boleh lewat. Ah, betul, betul, betul lah. Iya, betul. Oh, yang anu, ah, ini petang dulu. Doi. Hah? Iya, betul. Oh, ini gini, kak? Begini nih, kak? Iya. Hah? Punya akah nih. Kita nak masih yang berapa sih simpulnya nih, Pak? Jen. Alah. Nah. Ah, kini kita boy. Iya. Boy tadi tu nyata lah, kan alah. Boy yang cek dulu, eh. Iya. Ya. Boy tentang tu kini tu kalau lagi tu. Lagi baso. Lagi baso. Iya. Boy kini tu apa ini kita. Kandak kami lah buliah, kandak kami lah buliah. Nah, buliah. Ya. Boy. Kandak samantaro dulu. Iya. Kan samantaro dulunyo. Iya. Lah bagiah. Lah. Kini lai. Kami punya kelemahan itu. Iya. Iya. Ndak, yo, kato tadi, yo, kini kelemahan, kalau kato dulu, kalau makan, kalau makan ni, tarik kato yo pakai dulu. Jadi, salah. Itu buat. Jadi. Lah, tu kini kelemahan. Tantu lah. Siang lebih hari, kemudian lebih minyak tu lah. Ah, tu no, ado lah, nyo lawan ado nyo. Nyo iko, lawan nyo iko. Baik, baik, yo. Lawan nyo tu. Ado ke indak tu dah? Mantap tu, ah, mungkin ni kena sikit siko, ah. Yo, peden lah. Ah, ini kita dulu tiga siko. Ah, Bun. Ya. Jadi, kita ini, Ya. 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 Sementara dulu. Ya. Padahal, sebelum kandak si Agus, ya. Kami ada punya tanah, ya. Ya. Kini kan rumah sadikit kan alah salasai kini kalau mau tolong lagi. Buku. Ya. Ado nan tatengkek lai ko kini ko capek kalau ndak. Ah, kiro-kiro bara yo? Tangah ampia. Bulan 2 cenah lah. Bulan 2 cenah. Hah? Bulan 2. Tantu awak di kampuang amak tu kan? Ah, ya. Bulan 2. Ya, kami supaya kini ko nak halang kami, tapi kini ko makan biasa sajo kini ko. Iyo, iyolah. Maninjau sudah. Iyo, iyo, iso itu. Jadilah. Bulan 2 bilo hari, ya, kami, kapan kami baliak? Ah. Ya. Ah, jadilah, kini kalau main, kalau takah itu, Kini kalau mah, dia masuk satu sampai 500. Dah, kini kalau mah, kini kalau mah, yang rumah. Ya. Tu dia minta kami nama surang bakal kami minjuang. Yo. Karajo tu di situ, maksudnya. Ya. Nah, tantang itu, rumah, rumah dek kami masih ya. Tibo di sanak, rumah. Ya. Tibo di tampek tu, kok. Ya. Tibo di tampek, eh. Ya. Minum ala kadar itu, kapan, ya? Ya. Caro bodoh kami lah pokok e. Nonton. Mintak kini kagila kami. Nonton. Ha, ni tu jo, kalau terakhir ketemu, eh. Dek jo tarimo sapangka jo pokok, memang dek kami nan datang. Kok jauah nak langsung, ampia dari tangan. Ya. Ini mau perempuan gitu, ah. Ya. Bapo itu minta gila maaf, jo namo canda bodoh. Ya. Ha, itu jo, ah. Ya. Baru tadi namo kata jo tadi. Baru tu. Ya. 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 Nah, itu aja, ah. Iya. Pokoknyo kini ko, kami tadi ko, namo jauah lah sosong. Iya. Sampai lah jauah tangan. Iya. Kok minum alah bulan puaso ko mah, habih lah. Iya. Nah, jadi kini bukan tadi, namo kito pulang samo tahu. Kita sudahi dengan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Nah.